大丈夫ですか？いえ、大丈夫先生。まだ Oh, です。oke, baik. Terima kasih, Christine Sang. Oke, minasan daijoubu desu ka? Oke, kalau tidak ada, kita lanjut. Nah, di sini ada contoh kalimat. Nanti akan dibacakan Rika Sensei. Nanti minasan tolong bisa didengarkan ya. Silakan Rika Sensei. はい。例文ですね。一つ目。私は、あの人がかっこいいと思う。はい。かっこいいは、ガントンですね。型シファットです。はい。Hmm, なので、ここは、と思うとな ya. ります。Hmm, baik. Terima kasih Rika Sensei. Di sini ada watashi wa ano hito ga kakkoi to omou. Tadi sesuai dengan rumus ya, minasang. Kata sifat i bisa langsung ditempel dengan to omou. Jadi di sini kakoi to omou. Langsung ya, tidak usah ditambah da. Seperti itu. Kakoi itu artinya ganteng atau keren. Bisa juga. Hmm. Selanjutnya, Rika Sensei, silakan. Kalimat kedua. はい。今日は雨が降ると思います。Hmm. Artinya, saya pikir hari ini akan hujan. Hai, terima kasih Rika Sensei. Kyou wa ame ga furu to omoimasu. Nah, di sini adalah kata kerja bentuk kamus ya, bentuk dasar furu to omoimasu. Furu itu turun ya, tapi untuk hujan. Ame ga furu artinya turun hujan. Jadi kyou wa hari ini ame ga furu to omoimasu. Saya pikir akan turun hujan. Seperti itu. Baik, minasan do desu ka? Bagaimana? Mungkin Rika Sensei kita coba, minasan coba baca satu persatu ya kalimatnya. はい。Hmm. 質問があります。リザさんから。Ah, oh ya? にゃん Oh ya, boleh. Oke. Riza-san, kata sifat i dan na maksud bedanya gimana? Oh, baik, Riza-san. Terima kasih pertanyaannya. Untuk kata sifat i, itu biasanya diakhiri dengan huruf i, seperti itu. Tapi memang ada pengecualian seperti kirei ya. Kirei memang diakhiri dengan huruf i, tapi sebenarnya dia masuk kata sifat na. Seperti itu. Jadi contoh tadi kata sifat i itu ada atarashi seperti itu ya. Lalu juga ada apa lagi ya Rika Sensei kata sifat i. 新しい、暖かい、ハンガとか、Atatakai hangat, 大きい、atsui iya, 熱い、atsui panas, 雨、oki besar. Ya, jadi mungkin bisa dicari apa beberapa kosakata nanti bisa diketahui dari akhirannya Riza-san. Kalau misalnya kata sifat itu berakhiran i. Kalau kata sifat na itu biasanya akhirannya bermacam-macam ya, Rika Sensei. Kalau うん、selain kirei, apalagi ya kata sifat? あいいで終わらないものですよね。Hai? あ、カタシファとイータの、そうそう、そうです。あ、kirei、なは、例えば、安全安全な、うん、anzen, anzenna. Oke, 安全な、boleh ditulis Rika Sensei. Anzen itu artinya aman ya. Anzen, あんま、うん、aman. Anzenna, ya seperti itu. Jadi anzen tidak diakhiri i ya. Jadi うん、anzenna. Jadi kalau misalnya mau pakai kata anzen, aman. Jadi anzen dato omoimasu. Seperti itu Riza-san. Bagaimana? I desu ka? Oh, baik. Oke, terima kasih pertanyaannya. Yang lainnya ada pertanyaan, silakan. Boleh di chat, boleh langsung. Daijoubu desu ka? Oke. Oke, boleh ya. Di sini kita satu-satu boleh tolong baca. Mungkin saya pilih eh, Amira-sang, boleh baca contoh kalimatnya, silakan. Yang atas, Sensei. Ya, yang atas silakan.
私はあの人がかっこいいと思います。Hmm, Omou. Tomo. Oh, bagus sekali, lancar ya. Kalau yang kedua, silakan. 今日は雨が降ると思います。Omoimasu. Oke, baik. Terima kasih. Oke, selanjutnya. Ya, Dika Sensei. Selanjutnya siapa? Boleh dipilih. じゃあ、ザルカシさん、Sarkashi-san, silakan. Boleh dibaca. お願いします。私はあの人がかっこいいと思う。今日は雨が降ると思います。Bagus sekali. Terima kasih, Sarkashi-san. Oke. Ya, oke baik. Sudah oke mungkin sampai di sini sebelum lanjut tentang Toomo, ada yang mau ditanyakan? Silakan. Daijoubu desu ka, minasan? Oke, kalau tidak ada lanjut ya. Satu persatu. Oke, kita lanjut. Yang kedua, ada kata nani-nani kamoshirenai. Nani-nani, ini nani-nani ya. Kamoshirenai. Kamoshirenai. Artinya mungkin. Nah, di sini juga ada rumus yang harus dilihat ya sebelum menggunakan kamoshirenai. Seperti yang tadi sudah dijelaskan untuk toomu, kurang lebih sama, jadi langsung bisa dipakai. Tapi bedanya kalau kata benda tidak usah pakai da. Kalau di toomu bisa pakai da, dan juga kata sifat na itu pakai da juga. Tapi kalau kamoshirenai langsung ya, tidak usah pakai da. Jadi misalnya tadi ada kata sifat na itu kirei. Kirei kamoshirenai. Kirei kamoshiremasen. 日本語を学びたい。将来日本で働きたい。日本人と楽しく会話したい。そんなあなた。一緒に日本語を学びませんか？でも、みんなこう思ってるはずです。日本語を学ぶのってお金高いでしょ？首都から遠かったら通えないでしょ？大した先生いないんでしょ？確かに今までの日本語学校は高いというイメージがありました。そして教える先生のレベルも学校によって違います。そしてジャカルタなどの都市部に住んでいる人だけが多くアクセスできるイメージがありました。お金があっていい教育を受けていい先生に出会った人だけが日本に行く夢を叶える。多くのインドネシア人がそう思っています。日本語を勉強したい。その思いは強いのに、そのためのベストな方法が見つからない人は多いです。そんなインドネシア人がたくさんいることも知ってます。だから作りました。日本語を勉強するインドネシア人が日本語を学ぶ最高の環境を。それがジャパネシアブルです。日本語を勉強する目的はたくさんありますよね。JLPT の試験を受ける人もいれば、ビジネス会話を学びたい人もいます。未経験者で何を勉強すればいいかわからない人もいれば、JLPT N2N1 レベルの上級レベルの日本語を学びたい人もいる。だから、私たちジャパネシアブルは計8つの授業を用意しました。N5 から N1 まで5つの講座。それに加えて、初心者向けの会話レッスン、上級者向けの会話レッスン、さらにはマナービジネス日本語講座まで、すべての授業は週に1回開催され、好きな授業に参加できます。もちろん、授業だけではありません。ジャパネシアブルには様々な独学コンテンツがあります。独学コンテンツでは、漢字、文法、長文読解、カジュアル会話、文化理解、リスニング、ポッドキャストなど、いろんな学習ができます。だから、自分に合ったレベルの授業に出ながら、自分が好きな学習がいつでもどこでもできます。ライブで授業に参加できない方も、後から動画が見返せますから安心してください。そして、各レッスンは日本語が堪能なインドネシア人とインドネシア語が堪能な日本人で行います。
どうですか？日本語の勉強をしてみたくなりましたか？私たちもジャパネシアブルで皆さんと一緒に日本語を学べることを楽しみにしています。もちろん、日本語は簡単な言語ではありません。だから、きっとわからないところもたくさんあると思います。疑問がある方は、Facebook グループでいつでも質問ができます。でも、気になるのは料金ですよね。たった月9ドルです。つまり、月あたり約14万ルピアです。しかも、初月無料キャンペーンを実施します。だから、もしジャパネシアブルに入って、ちょっと合わないなと感じたら、1ヶ月以内に解約をすればお金がかかりません。なので、気軽に試してみてくださいね。では、皆様と授業でお会いできるのを楽しみにしております。インドネシア人が日本語を学ぶ最高の環境。ジャパネシアブル。